Ayhu, ayhu, d acu ssneɣ i tmurt taqbaylit. Ama ruḥen ar uqabel n lmakla, bismillah. Ama ara iqerreb lmakla, bismillah. Mi ara yeṛwu, ad d-yini lḥemdullah. Am akken d lqut-nni l'Arabie Saoudite, neɣ di Ccam, neɣ di le Moyen-Orient i d-yettruḥu lqut-agi. Ayhu, kulci l'Occident i d-yettruḥu. Ayhu, ayhu, ayhu. A muqel kan, muqel, muqel. Acu txeddmeḍ din, a Muḥ? Acu txeddmeḍ? Ad traǧuḍ ad id-njiɣ lǧameɛ? Awah, ayen. Ɣur-s ara tfeḍreḍ ass-agi. Ɣur-s ara teččeḍ imensi, ɛni? Amek? Tuẓameḍ, tuẓameḍ, tessewweḍ-d keččini, teqḍiḍ-d keččini, après ad terǧuḍ ccix lǧameɛ, ad k-d-yini ruḥ ad teččeḍ. Iwumi tuẓameḍ, i ccix lǧameɛ, neɣ i Rebbi, neɣ i keččini? Ayhu, ay yeḍrun yid-neɣ a Leqbayel. Ayhu, ayhu. Acu? Nna Malḥa, Nna Malḥa ihlek-as mmi-s leɛca, bac ad yeḥlu, ẓram ay atmaten, ad twalim Leqbayel ɛzizen. Teɣra-yas tasuret, tasuret-nni, Ǧennati Lwennas, Lxennas, الذي يوسوس في صدور الناس, iba mmi-s-nni yeṭṭes, a sidi, kkset-as les douleurs, netta iruḥ ziɣ i lkuma, azekka-nni yemmut. Ayhu, yemmut, yemmut a Rebbi. Acu txeddmeḍ dinna ass-a? Amek? Ezger, ezger, d targa, d amejriwi, après, ezger. Tugaḍ ad k-id-wten leǧnun. Acu d-teqqareḍ? D ayat lkursi ara tzegreḍ. Ihu, ay atmaten, ay atmaten, ay yuɣan Iqbayliyen. Armi d-yeɣra ayat lkursi i yezger targa tameddit. Ayhu, muḥ ad t-id-wten leǧnun. A Saɛid, Iṛumyen-agi msakit imi xeddmen daxel les égouts. Ṣafi qqaren-d ayat lkursi. Yak ur ɣrin ara taɛrabt. Ayhu, ayhu, ayhu. Muqel kan, muqel. Atan Mḥend yuɣ-d la R4. Yezla-yas tayaziḍt. Ay a Mḥend. Ayen as-tezliḍ tayaziḍt a Mḥend? Af tiṭ, af tiṭ. Aha nesɛa les pneus. Axi twalaḍ ma xemmeḍ-as un pneu i uxxam ur iɣelli ara. Muqel, muqel, ahani quatrième étage. Twalaḍ ar tqacuctin. Ɛni xemmas lpnu ɣef tiṭ. Ẓer lukan ad ikkes lpnu-inna, ad xeẓreɣ axxam-inna ad yeɣli. Lpnu-inna i yettqerriɛen tiṭ. Keččini ha nesɛa xemsa les pneus daxel tkeṛṛust-ik. I wacu ara tezluḍ tayaziḍt? Ay, muqel kan, ay, ay yeḍrun yid-neɣ, ayhu, ayhu, d acu-t wihin? Axxam-inna xedmen-as akermus. I wacu akermus-inna diɣ xedmen-as lɛerṣ s ukermus ɣef tiṭ? Ayɣer? Muac ad d-yeɣli le plafond, ad d-yeɣli ssqef. Fihu, ṣafi lukan. Ɛni, ay, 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 ṣafi lukan. Ay, kan ad ikkes lɛerṣ ukermus-inna. Ad xeẓreɣ axxam-inna, ad wteɣ s tiṭ, ad sseɣliɣ iqermuden-is. Ay, nekkni mebla leslaḥ, ad girra mebla leslaḥ. Ad axeṣṣar ay atmaten. Ay, muqel kan, muqel. Yenna-ak yiwen iruḥ ar lǧameɛ, d amaṣṣut, yuɣ-d les baskets ticebḥanin, ẓer les baskets-nni n zik ticebḥanin, les lacets-nni-nsen, lexyuḍ-nni-nsen, sɛan 2 lmitrat. Ma tqefleḍ isebbaḍen-ik, ilaq alamma tcuddeḍ, terniḍ tḍewreḍ-ten akk ar igerzan-ik, lexyuḍ-nni bac tzemreḍ ad teqqneḍ aɣyul, tzemreḍ ad teqqneḍ taɣaṭ neɣ aɣyul ar lexyuḍ-nni. Surtout ma tettlusuḍ 44, 45, akk les baskets-nni ticebḥanin. Ay, yuɣ-it-id meskin s lqella u leɛlu, maṣṣut amcum, iruḥ ar lǧameɛ. Ukren-as-tent. Umbeɛd imi s-t-ukren, ay yettnadi, yeffeɣ-d ccix, acu akka, acu akka i k-yuɣen? Yenna-yas ukren-iyi isebbaḍen. Yenna-yas maɛlic, awi les claquettes-agi, les claquettes-nni tibelɣiwin-nni n plastique, yiwet d taberkant, tayeḍ d tawraɣt. Iruḥ-d s axxam. Ziɣ ttraḥent d iẓẓan, tekcem-d s axxam, ad tesriḥ i tmeṭṭut-is iẓẓan. Wacu akka ay argaz? Yenna-yas ukren-iyi isebbaḍen-iw. Yenna-yas ttraḥen iẓẓan, tefka-yi-d les claquettes, ttraḥen. Ruḥ ffeɣ akkin, yerna yiwet d tawraɣt, yiwet d taberkant. Ruḥ akkin. Ḥeqq Rebbi, ad inselmen. Arǧu. Wali kan, muqel, muqel. Cinquième étage s les barreaux. Cinquième étage s les barreaux. Anda dagi? Ay la Kabylie, tamurt n yinselmen. Lejwameɛ, Allahu akbar, kul dqiqa, tamurt n yinselmen. Ɣran akk Lqur'an, ičamaren, iqenduren, mutaḥǧibat, ulac takerḍa nekkni. Amek ay yexdem cinquième étage, ixdem-as les barreaux? Lḥu kan wali tawwurt-is. Ay akka d tawwurt, a 2 tonnes n wuzzal. Bla Rebbi ar s ccer ma thuddeḍ-tt di tmurt n yinselmen. Axi normalement ma teǧǧeḍ tawwurt tefteḥ d inselmen. Ay, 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 iḍerrun yid-neɣ, ay iḍerrun yid-neɣ drus. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa, amek ara nexdem? Ay, hu, ay, hu, ay, hu, ay, hu, ay, hu.